ขึ้นก็อัด Sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo Yaṃ jātaṃ aṭṭhamamāse kuṭṭhante, sattaṃ atthīti vattabbaṃ, asattaṃ atthīti vattabbaṃ. Mā kho vitthāsi, mā kho maṅku ahosi, evantaṃ bujjhissanti. Santi te devarūpā ābhāsā buddhaṃ nati bhante. Gandho raso poṭṭho appamāro manussosi purisosi bujjhisosi aṇaṇosi nasi rājabhaṭo anuññātosi mātāpitūhi. Paripuṇṇavīsativassosi, paripuṇṇante pattacīvaraṃ dinnamosi. Ko nāma te upajjhāyo? Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ dhammo ca balabhūto ca āyusmato pahunassa upasampadāpekhā anusikkhāte mayā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, tañca dhammo ca balabhūto ca āgaccheyyu. Āgacchattha. Upāsavagga. Buddhaṃ Panto Kilāso Soso Appamādo Manussosi Purisosi Udisosi Anannosi Na siracchakaso Anuññātosi mātāpitūhi. Paripuṇṇaṃ me sacīvasosi. Paripuṇṇante pattacīvaraṃ. Khīṇamosi. Ko nāma te upajjhāyo. Ayañca khandhadhammo, ayañca dānagutto, āyasmato bhikkhunassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi kammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Khandhadhammo ca dānagutto ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā bhikkhunena upajjhāyena. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho khandhadhammañca dānaguttañca upasampādeyya. Āyasmatā bhikkhunena upajjhāyena esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca khandhadhammo, ayañca dānadhammo, āyasmato bhikkhunassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi kammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Khandhadhammo ca dānagutto ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā bhikkhunena upajjhāyena. Saṅgho khandhadhammañca dānaguttañca upasampādeti āyasmatā bhikkhunena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati khandhadhammassa ca dānaguttassa ca upasampadā, āyasmatā bhikkhunena upajjhāyena, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante bhagavate sopāseyya. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca kaṇṭadhammo, ayañca dānavutto, āyasmato bhikkhunassa upasampadā sekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇanimesaṃ pattacīvaraṃ. Kaṇṭadhammo ca dānavutto ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā bhikkhunena upajjhāyena. Saṅgho kaṇṭadhammañca dānavuttañca anupahareti āyasmatā bhikkhunena upajjhāyena. Nassāyasmato khamati kaṇṭadhammassa ca dānavuttassa ca upasampadā āyasmatā bhikkhunena upajjhāyena. So tuṇhassa, yassa nakkhamati sopāseyya. Upasampannā saṅghena kaṇṭadhammo Kaṇṭadhammo ca dānavutto ca āyasmatā bhikkhunena upajjhāyena khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, ด้วย เจ้าภาพด้วยนะ